Дала йоах: أو إصلاح بين الناس. Юкъмоттиг тоаеш дараш дар, из эггара дезагӀчарех да шоана. Пайхамара из йоах ший хьадиса чу, дезагӀа дар إصلاح ذات البين да. Тахан вай сутара дӀадийрзалга хьаькъал долчун гуш да, бӀарз волаш вий, бӀарз. БӀарз яхар дега бӀаргаш дӀакъайлан дог денначун из гуш дац, царна гац из. Царна бе башха дац хӀама. Тахан вай тоабаш а, маьждигаш дийкъа, рузбаш дийкъа Ӏохайнад, вайна из гуш дац, вайна из мегаш да. ХӀана аьлча, даджала дӀатӀехьабаьннаб, даджала низама нах дӀатӀехьабаьннаб. Гац наха хӀама бӀарг. ЦхьоагӀо езац наха цу цхьаболчарна. Юртаца хержа вола имам везац, юрта тӀехьа латтар дезац, бусалба нах бекъар деза. Из иштта дӀагӀоргдолаш да, ам бакъда, хьаькъал долчо сатоха деза, ха дукха йиса яц. Ха гаьна яц. Ӏийса пайхамар воацаш ха гаьна яц, Ӏаламнаха хьадувцачох. КӀезига вайгахьа сабат хуле, кӀезига вай тахан санна дӀалатте вай къам, алхьамдулиллахӀ, вай къам цу дийнахьа Далла хоастам бергба, хӀана аьлча, Ӏийса пайхамар вессача, имам Махьди гучаваьккхача, Дала ший хьулбаь бола овлияаш хьагучабоахаргба. Ший хьулбаь бола овлияаш хьагучабоахаргба. Тахан вайна дӀатӀабаха овлия ва аьнна моттиг яц. 100 шу хьалха, е 250 шу хьалха вай иман диллалехьа, нохчашкахьа, сийлашкахьа овлияаш болаш, бовза а бовзаш, Даьла овлияаш ба яхаш нах хиннаб дӀатӀа а ваха, Ӏайна хьехар хьаэца йиш йолаш, хьа а вена цо даӀват дича, хьа иман тоалуш, тахан уж дӀахьулбаьб Дала. Вайна тахан дӀатӀаваха моттиг яц, дийша нах ба вайцига. Иштта дика къонах ва аьнна наггахьа цӀи йоаккхаш, цхьа наггахьа саг ва вай мехка, масала, наггахьа. Дала ший овлияаш хьулбаьб вайна баьча къахетама. ХӀана аьлча, уж тахан вайна юкъе ба а баларе, тахан вай леладеш дар, овлияэх дувцаш дар, устазех дувцаш дар, пайхамара цӀен ахьлул байтах, пайхамара цӀен ахьлох, ПӀаьтамата, Даьла раьза хилва цунна, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамара йоӀ ПӀаьтамата, цун тӀехьенах Хьасанах, Хьусенах хьабаьннача нахах дувцаш дар тахан вайна мега-мегаш чакхдоалаш латт из, хӀана аьлча, зама, фитнат зама, Дала ший овлияаш дӀахьулбаьб, вай иштта хургдолга ха а ховш, пайхамара уммат вай доландаь, вайна таӀазар ца де. Ам бакъда уж вайна юкъе ба а баларе, вай дарраш хургма дар вай, вай дарраш. Даькъаш чӀоагӀа ма барра наха таӀазар чӀоагӀа хургма дар. ХӀана аьлча Даьла гӀайрат, гӀайрат яхар эрсий меттала ревность оал цох. Даьла гӀайрат ший овлияашта чӀоагӀа йолаш ва. Ший овлияэх баге етташ вола саг, ший пайхамара цӀен ахьлох баге етташ вола саг, царна тӀакхоллараш деш вола саг, уж бӀехбеш вола саг Дала чӀир ца дехаш вуташ вац. Хьалхалахий, тӀехьалахий, дезалашта яхтий, дезалий дезала яхтий, бусалба дина бохабий, даджала дӀатӀехьабахтий, Дала цхьан доакъашта чубохийташ ба уж нах. Дунен рузкъа лургда царна Дала, дунен паргӀато лургья царна Дала. Дунен хьакимаш бергба царех Дала. ХӀана бергба аьлча, Дала ший Къуръан чу йоах: шо цхьа уммат хинна дӀагӀоргдецаре, шо цхьа уммат хинна дӀагӀоргдецаре, Зухруф яхаш долча сурата чу йоах Дала. Аз сайца керастал деш бола кераста наха, пайхамар бакъвеца ца тугаш, АллахӀ цаӀ веца ца тугаш болча кераста наха фусамаш, гӀалаш кхолларгьяр аз укх лаьтта букъа тӀа, йоах, дошоца тоадаь тховнаш долаш, наӀараш йолаш, лагӀаш долаш. Чу шоай паргӀато юаргьяр цар, йоах, шоашта. Чу шоай марзо юаргьяр цар, йоах, дунен марзо. Ам бакъда аз царна из дича, шо Ӏехалургда, йоах, вайга, шо Ӏехалургда, вай Ӏехалу вай тахан, тахан дунен хӀама бахьан долаш да вайцига мел долаш дар. Тахан вай дуташ латташ дола, цӀена долаш дола овлияй наькъаш дуне бахьан долаш да, хӀана аьлча дуне дезача хьо дӀачувутац хьо вале, хьо тӀарикъата ахьло вале, хьо дӀачувутац. Аз Ӏодул хьайна балха дӀатӀавахар да. Хьайна дӀа тахан болаш бола бизнесменех дӀакхетар да. Уж таро йолаш, ахчаш долаш болчар, уж дӀатӀабаьннаб цу наькъан, царех дӀакхетар духьа леладеш да вай из. Даьла духьа леладеш ма да вай из. Дера дац, Даьла духьа саг дунегара хьа а вирзе, дунен чу чуверз. Хало тӀаэтт цо, къел тӀаэтт цо, лазар бала тӀаэтт цо, хало тӀаэтт цо. Из дин да, хӀана аьлча пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадина, Маккара араваьнна, цхьаккха хӀама йоацаш, ший мел йолча фусам, боахам бита из Мадинате хьавенача хана, цу хьалхарча деношкахь, Ӏумар хьачуваьлча, пайхамар хьалаайвелча, из пайхамара кӀал илла йола хӀама, цаьргахьа яь йолча хӀама чу а яха, иштта цӀедан долаш дола дегӀа бӀаргадайна Ӏумар вийлхар: «Я РасулаллахӀ, е вайна гонахьа болаш бола е жугтий, аьлий, е кераста паччахьаш, е чорта дунен рузкъаш дуа а дуаш, паргӀато юа а юаш, кӀаьччут бадаш болаш мерза дар дуаш ма бий, хьайна кӀезига хӀана дехац Ӏа?» Иштта къе волаш ва, ларта тӀадувха хӀама доацаш шаккхаш ба уж. Ӏумар ва хьавена иштта, вай Пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара йоах: «Ва Ӏумар, — йоах, — сона лайча уж говнахьа дола лоамаш гой хьона, — йоах. — Мадинатера оагӀора Ухьуд лоамаш иштта хьайодаш ва, бахьча зӀай дӀа вайдараш санна. Дала бӀарг ногӀараш тохаш, йоах, дошо хьадергда уж, — йоах. — Сона из дезе, — йоах, — Дала бӀарг ногӀар тохаш, йоах, дошо хьадергда из, — йоах, — дошо долаш хургда вай, — йоах. — Ай, хьо раьза веций, — йоах, — из дунен дошо рузкъа Дала царна дӀа а денна, къематден мулк, ялсмала мулк вайна Дала хьалуш хилча, хьо раьза веций, ва Ӏумар, — йоах. Хьасомаваьккхар Ӏумар Пайхамара. Вай укх гӀулакха мича кхеллад? А тахан вай дӀатӀадерзаш латт, низамаш хувцалуш латт. ТӀаккха из дунен рузкъаш долча оагӀорахьа дӀатӀаверза, хьо дӀачувутац, хьона цхьацца хӀама де дезаш ва хьо, цхьацца хӀамах дӀаверза везаш ва хьо, вирд Ӏодилла деза, хьа тӀарикъат Ӏодилла деза, хьо Ӏо ца дулле, хьо цига дӀачувутац, хьо моастагӀа ва цига. А вай из Ӏодуллаш латт, из дуне бахьан долаш. Диллац дер Даьла духьа. Даьла духьа, Даьла хьоахаве Ӏо мишта ва саго. Дийнахьа эзарза ла илахӀа иллаллахӀ оалаш вар хьо сохта. Укх шера цхьа шу даьннад хьо дӀавийрза. Мичад Ӏа хӀара дийнахьа оалаш дола эзар ла илахӀа иллаллахӀ? أفضل الذكر, эггара деза дола зикар да шоана. ТӀехьара заман шун иманаш тишлуча хана уж шун цӀендергдола зикар ла илахӀа иллаллахӀ да шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ла илахӀа иллаллахӀ дукха яхалаш. ТӀаккха иман хьай тоадеш долаш дола зикар Ӏо а дилла, хьай дӀачувуташ волаш волча тоабан хьо дӀаюкъе вода тахан, кхоана иштта дӀахо дӀагӀоргья из тоаба, дажала дӀатӀехьаяла, дажала ларра дӀаяха еза из тоаба. Из ларра дӀагӀоргйолаш тӀехьа гӀоргва хьо. ХӀана аьлча кхоана кхыдар эца деза хьа, лом кхыдар эца деза хьа. Ший лагӀа да из, гой шоана, ура-дуда лагӀа, цхьан лагӀа тӀа воалл, шоллагӀча тӀа воалл, иштта дӀабодаш болх ба из. Вайна хеташ бола бегаш ма дар бац шоана, вайна хетар гаьна да шоана. Са уммата тувладергдар дунен рузкъа да шоана, аьннад. Дунен рузкъаца хувцаш латт вай ер. Хьалха совет Ӏаьдал долча хана кхыдар хиннад, тахан кхыдар да. Цудухьа ший даькъала хилар дезар вий, из ца дезачунна вай де дарба дац, вай царна деш дац къамаьл, царна хазац къамаьл, уж къорабийрзаб. ХӀана аьлча Дала ший кхел чакхйоаккх, саг бӀарзаве, къораве, хӀама бӀарга ца дайташ, хӀама хьа а ца хесташ. Из Дала иштта ваь воацар вий, тахан тӀехьа ший лара латташ вар, «أنعمت عليهم» яхаш долаш дола, дийша дола Фатихьат сурата ший лара латташ вар вий, Дала дика даьча овлияшта, «أنعمت عليهم», солихьинаш, овлияш, сиддикъинаш ба аьнна Дала Къуръан чу ший хьабелгал ма даьдий из. Из вай устазий къамаьли, вай имамий къамаьли, муфтий къамаьли мичад из Дала калам ма дий, из Къуръан ма дий, «أنعمت عليهم» яхараш малаш ба аьнна ший хьааьннар АллахӀа ше ва Къуръан чу. Царна тӀехьа латтачарна доагӀаш да ер. КӀезига сатоха, дуне эшалой а сатоха, дуне совдоале а сатоха. Наькъа тӀара ма довла, дукха ха йиса яц вайна. ХӀана аьлча вай къам, иштта цхьа моллагӀа долаш дола къам дац вайна, Дала хоза эздий гӀулакхаш деннад. Вайна хоза лерхӀамаш деннад. ВоккхагӀвар лархӀар, зӀамагӀчун, ший зӀамагӀчун доагӀаш дола хьехар дар. Вай кегий нах раьза мичаб, тхога ер хӀана оал, тхога керта тӀа хӀама аттал хӀана йоах маьждиге, тхога масса когаш барзал ма дулл хӀана йоах, ала дезаш да. Кхоана доккхалца шуна ала деза из. Оаш из Ӏодеце, шун мах а бац, шун хам а бац, шо цхьаккха да а дац. ХӀана дац аьлча, шоана бала беце шоай къамаца, шоай бусалба вежарашца, зӀамагӀбараш кегалуш латташ, оаш Ӏодеце, шун хам бац, иштта да шо тӀаккха. ХӀана аьлча шуга Дала йоах, хӀанз вай Ӏодийша аяташ: «أو معروف», оаш маӀруфаца, маӀруфат Далла дезаш дар, Далла парз дар, пайхамара дезаш дар, пайхамара суннат дар, овлияшта, солихьинашта дезаш дар. Цунна шо амар деш дале, из шоана накъадаргда шоана. Цудухьа шоашта накъадалар дийцад боккхийча наха, массаза дӀабахачар. Цудухьа оалар цар, хьехар цудухьа дора цар, иштта ма хила цудухьа оалар цар, иштта хӀана вац хьо цудухьа оалар цар, хӀана аьлча из дикадар дар цар яхар. Дог лазаш бар уж, бизза бусалба нах бар уж, бизза бусалба нах. Уж дӀачакхбаьлар, уж дӀачакхбаьлар. Цар моцал лайра, цар хьогал лайра, Сибре лайра, уж дӀачакхбаьннаб. ХӀанз вайга хьакхаьчад ер. ХӀанз вай чакх ца доале, чакх ца ваьннар дехке чӀоагӀаргва шоана. Чакх ца ваьннаре велха дукха велхаргва шоана. Ӏийса пайхамар гучаваьнначул тӀехьагӀа, бакъдар хьагучадаьнна хьаэттачул тӀехьагӀа лара висар вий, алхьамдулиллахӀ, дукха яхаргда шоана. Амма бакъда уж галваьнна, дӀа дуне бахьан долаш, Даьла хьоахавераш Ӏо а дахка, футболкаши, хачеши, кхачбесераш тӀа а йийха, аман кхыдар ший хийца а хийца, ший къаман долаш дола духара дӀа а вийрза, футтарена корта тӀа хӀама ца а туллаш, футтарена кога тӀа хӀама юха ца тугаш, кхыдараш дола цу кераста наьха дар тӀа а дийха, кераста наьха сибата тӀера бийрза дӀабахараш бий, белха чӀоагӀа белхаргба шоана цу дийнахьа. ХӀана аьлча, бакъ болаш бола никъ, Къуръана иман дилла волча сага Дала Къуръан чу хьааьннад: اهدنا الصراط المستقيم. Нийсдеш тхо. صراط الذين أنعمت عليهم. Кхы дукха деша деза хьа Къуръан. Институт, университет яккха еза хьа, Ӏарбий мотт дукха Ӏомабе беза хьа, цу шин аята маӀан де. Цу шин аята маӀан де, хьайна ца гой дийшача наха хьадергда хьона. Малаш ба уж أنعمت عليهم? Дала кхыча аята чу хьайоах хьона, анбияаши, сиддикъинаши, шухӀадааши, солихьинаши ба хьона уж, йоах. Нагахьа санна хьа кхетам сел ийша бале, хьона из подробно хӀара дош хьаала дезий, йоах Дала, аз укхаза хьаях хьона из, йоах. Хьо хьайбай хьисбех Ӏотвийрза вале, ер да хьона, йоах. Хьо вийрза веце, ер кхоачам ба хьона, аз дика даьраш малаш хургба мотт хьона, са овлияаш, са сиддикъинаш, са солихьинаш, уж беций дика даьраш? А дуне таро бе а елла, паччахьаш хинна Ӏохайшараш аз дика даьраш бац, йоах Дала. Аз кераста наха дӀатоца тховнаш тоадеш, гӀалаш, дворецаш оал эрсий меттала. Вай гӀала аьлча, вай гӀалгӀай, вай гӀала мара яц вайна дагадоагӀаш яр, вайна дукха езаш мичай из, готтиг йолаш, лакха йолаш. ГӀалаш яхар дворецаш да уж, доккхий фусамаш я уж. ДӀатоха даьнна лоамаш долаш, дӀатоха лагӀаш долаш, дӀатоха тховнаш долаш, иштта фусамаш кхоллагьяр аз царна, йоах Дала. Цар йий ца езаш, цар къахьега ца дезаш, цар хьоцара тӀадам баккха ца безаш, аз хьакхоллагьяр царна уж, йоах Дала. Цу кераста наха. Амма бакъда аз из царна дича, шо дий, йоах, шо бусалба нах, царна тӀехьа даьнна дӀагӀоргдар шо, йоах. ШолгӀа баьча къахетама аз уж юхатехаб, йоах, дунен паргӀатонах. Вайна беш къахетам ба из. Из вешта къахетам баь болча тахан дунен рузкъа бахьанца, хьай дунен балха дӀатӀавахар духьа, дӀа, хьайна дӀачувалар духьа, дӀа, лакхвалар духьа. Цу юкъечарна дезар хьаэцаш, хьай къамаза леладеш дар, хьай меттара хьадоагӀаш дар, иман диллача хана денз хьадоагӀаш долаш дола, Даьла хьехавар Ӏо а дуллаш, дийнахьа оалаш дола 100 ла илахӀа иллаллахӀ, е 1000 ла илахӀа иллаллахӀ Ӏо а дуллаш, Ӏомант куц хийца-хийца, кхычара дӀа а кхийтте, дӀадахьа кийчденна цхьабараш ба, дӀабаха хьалхара бараш ба, кхоана гӀоргболаш тӀехьара бараш ба. Амма бакъда хьаькъал чу сатоха деза, кӀезига чакхвала деза, кӀезига чакхвала веза, дукха ха йиса яц. Чакхвай доале, а чакхдаргдолаш бакъда цхьабараш. ХӀана аьлча пайхамара: «لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق», аьнна. Са умматах цхьа тоаба, цхьа нах, цхьа количество яхар да из. Бакъдолчунна дӀа ца бераш чакхбаргба шоана, аьннад. Мел царца моастагӀал мара ца лацара, моастагӀал лоацачар уж бохабергбац, аьнна. Тахан сий долаш дола Макка, сий долаш долча Мадинате 100 шу да жугтий Ӏаьдалай низама, цар уж барт а баха, Америкаца цар шоай сулхь а яь, барт а баь, из-м цар къайлагӀа дац, цар цига шоай музейшка латташ да хьалтӀехьа, 100 шу даьнна, 100 шу даьнна яхаш, вай Америкаца барт баха яхаш, шоай марха лелхаш, сибаташ доагӀаш, цигачара Ӏаьдал из бусалба да яхачо, дунен да яхачо. Тахан уж чакхбаьннараш бий цига баха болаш, овлияй тӀехье нах болаш, пайхамара цӀен ахӀлул байт болаш, тӀарикъат ахӀлой болаш, солихӀин ахӀлой болаш, тахан цар бакъо хьайоалаш латт, хӀама хьакӀалтӀадоалаш латт. ХӀана аьлча, Ӏийса пайхамара зама галга мара йода, хӀама чӀоагӀа декъалургда, бакъбараш хьабелгалбоалаш, харцбараш дӀабелгалбоалаш. ХӀанз цига хьахулаш латт. ХӀанзалца стоӀа даь лаьтта долаш дола, бакъ долаш дола дина бакъонаш тахан кӀезига хьаеллаш латт. Хьалха овлияъ хьоахаве йиш яцар. Цхьанна овлияъ жай дохкаш дацар. Цхьанна овлияъ жай хьона корадоагӀаш дацар, тикашка Ӏогу баьхкача. Хьога дӀахаьттача, хьох кхардар вий Ӏа ювцар яхаш. Из малав Ӏа вувцар яхаш. Уж ширкан ахӀлой санна бувц Ӏа яхаш. Уж тулбан суфеш санна бувц Ӏа яхаш. Тикашка латтачар къамаьл хьадора 2006, седьмом цигача жайнаш хеттача хана. Тахан жайнаш дохка бакъо хьаеннай, овлияй жайнаш, солихӀий жайнаш. СолихӀий бакъо хьайоаргйолаш я, хӀама тоалургдолаш да, кӀезига сатохе. Веза хинна волча Дала са а теха, чакхдоалачарех долда вай. Чакх ца ваьнна дӀатӀавийрзар вий, цо шийна зе ду. Чакхваьннар вий, цо ший мулк йоаккх. Пайхамаро хьаалар Ӏумарга: «Хьо раьза веций, е дунен паргӀатонаш царна хинна, ялсмале мулк хьайна кхачар раьза веций?» Цудухьа раьза деций вай, е дунен паргӀато вайгара эшалой, яӀни рузкъаш дӀадерзаш латт кхыча оагӀорахьа. Балха юхатохаш латт бакъаш дина тӀехьа латташ бола нах, балха дӀаэцац, балхара дӀабоагӀа. Хьо, масала, хьо тӀарикъат ахӀло ва, хьо Даьла хьоахавеш ва, хьо вирдан ахӀло ва, хьо юхаветт. А аз дути, хьо хьаэцаш ва. Хьал вайцига хьаотташ латташ да низам мишта да. Хоза да низам да деза, дунен низам. Шоаш хӀама хьокхий юхь, шоаш фу харжад, хӀама хьокхий. Аз кхетадац вай, вай кхетадац из, вайна дуне дезарг да шоана из. Сомадовла деза вай. КӀезига вай сатийсаш дуне хургдолаш да. Таханалца хинна хиннад, вайна моцал яйнац, вайна хало яйнац, яйнараш байна дӀабаьннаб. Царех бусараш массехк саг мара виса вац, из моцали, хьогалли Сибрех бӀаргаяйнараш. Вай хоза диза-диза хьалкхийна нах да. Цудухьа вай сатоха деза. Веза хинна волча Дала товфикъ лолда вайна сатеха чакхдала. والحمد لله رب العالمين.